Samuel i disè a dut Israel: Us ai dât dut ce che mi veis domandât e o ai metût un re parsore di vualtris. Aromai al è il re che al larà denant di vualtris. Jo cumò o soi deventât vieli e blanc di cjavei, e i miei fîs ju veis framieç di vualtris. O ai stât denant di vualtris di zovin fintremai cumò. O soi chi, disêt dut ce che o veis cuintri di me presince dal Signôr e dal so consacrât. A di cui aio cjolt il bo o puartât vie il mus? Cui aio deludût e cui aio tibiât? Di cui aio cjapât alc par sierâ un voli? Us tornarai dut. I rispuinderin: Tu no tu nus âs ni deludûts ni tibiâts, e no tu âs mai cjolt nuia di nissun. Alore lui ur disè: Il Signôr al è testimoni cuintri di vualtris e ancje il so consacrât al è testimoni vuê che no veis cjatât nuia tes mês mans. A rispuinderin: Al è testimoni lui. Alore Samuel i disè al popul: Al è testimoni lui, il Signôr, che al à mandât Mosè e Aron e che al à fat vignî sù i vuestris vons de tiere dal Egjit. Cjalaitsi vualtris mo cumò, o vuei cavilâ cun vualtris presince dal Signôr e puartâus indenant dut il ben che il Signôr us à fat a vualtris e ai vuestris vons. Cuant che Jacop al lè jù in Egjit, i egjizians ju tibiarin, e i vuestris vons a berlarin viers dal Signôr. Lui ur mandà Mosè e Aron, che a faserin saltâ fûr i vuestris vons dal Egjit e ju sistemà in cheste tiere. Lôr però si dismentearin dal Signôr lôr Diu, e lui ju metè tes mans di Sisare, sorestant des schiriis di Cazor, tes grifis dai Filisteos e dal re di Moab, che ur faserin vuere. A berlarin viers dal Signôr: O vin pecjât, a diserin, parcè che o vin lassât il Signôr e si sin butâts cui Baals e cu lis Astartis. Cumò deliberinus de çate dal nestri nemî e nô si metarìn cun te. Alore il Signôr al mandà Jerub-Baal, Barac, Jefte, Samuel. Us à deliberâts dai vuestris nemîs dulintor e o veis podût vivi in pâs. Ma cuant che o veis viodût Nacas, re dai Amonits, a marçâ cuintri di vualtris, mi veis dit: No, o vin di bisugne di un re che nus governi. Cumò che il re che o veis sielzût al veis, il Signôr al à metût un re parsore di vualtris. Se o veis timôr dal Signôr e i stais sot, se lu ubidîs e no si voltais cuintri dai siei ordins, se vualtris e il re che us comande o lais daûr dal Signôr vuestri Diu, bon. Se però no stais sot dal Signôr, se si rivoltais cuintri dai siei ordins, alore la man dal Signôr e pesarà parsore di vualtris e dal vuestri re. Cjalaitsi ancjemò une volte e viodeit i spetacui che il Signôr al à fat sot dai vuestris voi. No ese cumò la stagjon che si tae il forment? Po ben, o prearai il Signôr e al fasarà tornâ a plovi. Ricognosseit cun scletece trop grant che al è il mâl che o veis fat tai confronts dal Signôr, domandant par vualtris un re. Samuel al preà il Signôr, e lui al fasè cresolâ e sglavinâ in chê stesse dì, e dut il popul al cjapà une grande pôre dal Signôr e di Samuel. I diserin ducj a Samuel: Pree il Signôr to Diu pai tiei fameis, che no nus tocji di murî. O sin rivâts al colm dai nestris pecjâts, domandant un re par nô. Ma Samuel i disè al popul: No stait a vê pôre. Sì, o veis fat dut chest mâl. Dome no stait a slontanâsi dal Signôr e stait sot di lui cun dut il vuestri cûr. No stait a lâ fûr di strade, daûr dai dius dal nuie, che no valin nuie di nuie, che no puedin dâus nissune man, parcè che a son propit nuie. Sigûr che il Signôr nol bandonarà il so popul, par l'onôr dal so grant non, parcè che il Signôr si è indegnât di fâ di vualtris il so popul. Par chel che mi riguarde, mi vuardarai ben di no pecjâ cuintri dal Signôr, cessant di preâ par vualtris e di insegnâus il troi bon e dret. Veit dome timôr dal Signôr, e stait sot di lui cun dute la scletece dai vuestris cûrs, parcè che o viodeis ce robonis che al à fat framieç di vualtris. Se però o faseis il mâl, o sarês finîts, vualtris e il vuestri re.